ilk önce burada olmamdaki ve ekibimle beraber en önceki ilk sebeplerden biri Masum Bey ve başkanım. Ben hayatımda Pakistan'la alakalı bugüne kadar hiçbir hayalim, Pakistan'ın var olduğunu bile doğru dürüst bilmiyorum diyebilirim. İlk önce bana uğurlu. सबसे पहले मैं सबको शुक्रिया अदा करना चाहूँगी और ये कहूँगी कि मेरे यहाँ आने का, हम सब यहाँ आने का मकसद हमारा ये इस्तेमाल अच्छे लोगों से, प्रेसिडेंट साहब, वाइस प्रेसिडेंट और उनकी टीम से मिला था तुर्की में। नहीं तो हमारे ऐसे दोस्त भी जिनको पाकिस्तान मुल्क का भी इतना नहीं पता, हम कभी ना यहाँ आ सकते, तो ये हमारे लिए बहुत खुशी की बात है। Ve çok şey var konuşacak, şimdi dile getireceğim ama ilk önce böyle bir başkana, böyle bir ekibe sahip oldukları için bence çok büyük şanslılar. Burada Gürcat halkı olarak böyle bir başkana olduğu için çok çok şanslı olduklarını düşünüyorum. कहने को बहुत कुछ है लेकिन मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगी कि ये आपको प्रेसिडेंट साहब की खुशकिस्मत है कि वो खुद भी इतने अच्छे हैं और उनको इतनी अच्छी टीम यहाँ पे मिली है। Evet. Şimdi çok büyük projelerimiz var başkanımızla beraber. İnşallah bu geldiğimizde de bir iki ufak ticaretlerimiz olacak, Allah nasip ederse. Ve onun sonrası da Pakistan'la Türkiye arası büyük bir koridor kurmak istiyorum. Bunu da TÜRPAK olarak ciddi bir şekilde büyük bir kurumsal olarak gerçekleştirmek istiyorum. Bunda nasıl yapacağım? Mesela şu ufak bir örnek vermek isterim. Az önce başkanım söyledi. UTEP ile alakalı. UTEP Uluslararası Ticaret Eşleştirme Platformu. Dış yönetiminde 2000 kişi, 2000 insanın olduğu platformda dış ticaret komisyon başkanıyım. Hani tüm heyetlere hazırlıyorum ben. मैं तुर्की में ये पहले सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि आप सबका दोबारा से बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मेरा पाकिस्तान आने का मकसद हमारी पहली जो यहाँ की हमारा विजिट था, हम चाहते हैं कि कुछ ना कुछ हम यहाँ से शुरू करके कॉन्ट्रैक्ट करके जाए और इसके बाद तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान एक कॉरिडोर बनाना चाहती हूँ। जिस तरह मिसाल दी उन्होंने हमारा एक इंटरनेशनल बिजनेस प्लेटफॉर्म है तुर्की में, मैं उसकी कमीशन प्रेसिडेंट हूँ। तो हम उसके थ्रू गवर्नमेंट लेवल में यहाँ पे बड़ा कुछ करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि बड़े प्रोजेक्ट्स हों और हमारा आना जाना तुर्की पाकिस्तान में लगा रहे। Yani çok diyorum ya, o kadar çok şey var ki konuşulacak. Ama Türkiye'deki iş insanlarını buraya kazandırmak, buradaki iş insanlarını da Türkiye'ye kazandırmak. Biz zaten bununla deneyimim var. Nasıl deneyimim var? Güney Afrika ile Türkiye arası biz büyük bir koridor kurduk zaten. Ciddi anlamda ticaretlerimiz de dönüyor. Aynı şeyi yolu ben Pakistan'da da açıp ticaret yapmak istiyorum. यानी इधर जैसे मैंने पहले भी कहा कि कहने को बहुत कुछ है लेकिन सबका वक्त कीमती है और मुख्तसरन मैं ये कहना चाहूँगी कि मेरा खुद हमने साउथ अफ्रीका और तुर्की के दरमियान एक बहुत बड़ा कॉरिडोर बनाया है तिजारत का, बिजनेस का। ये मैं पाकिस्तान से भी बनाना चाहती हूँ और सबका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। एक दफा वो बता दें और जो विजिट किया ना इन्होंने उसके बारे में थोड़ा सा Yani sizin şey sormak istiyorum. Dün de gezdiniz, bugün de sizin kısa bir buradaki deneyiminiz nasıldı? Çok büyük deneyimimiz büyük olduğu için daha ileri doğru gideceğiz inşallah. Başkanım hayatında ne istediğini bilen bir insan. Ticaretinde de normal akışında da. Hani ben inanıyorum ki Pakistan'da çok büyük yollar alacağız biz. Hani hiç şüphem daha yok. Çok da güzel, verimli geçti. Dün daha da verimli geçecek bu. यानी मैंने इन 2 दिनों में हमें बहुत अच्छा यहाँ पे हमारी मेजबानी की, हमारा बहुत अच्छा प्रोडक्टिव दिन गुजरे। तो मैं इस चीज़ का पूरा यकीन रखती हूँ कि ये जारी रहेगा और हम बहुत बड़े कामों में अपने नाम लिखेंगे। बहुत शुक्रिया। Sizleri tanımaktan ayrıca da onur duydum. Böyle. आप सबसे मिलके मुझे एजाज़ी फील हुआ, बहुत खुशी हुई। दोबारा मैं कहना चाहूँगी। Sözü başkanıma vermek istiyorum.